Babuk Saray embazên. Ona te max estî, karo ra viraşta. Ha, ez dekewto zere, ona sek, ona zareke bina fera. Wana comî, îta ra zona ber ra pey aben. Semê cenîyoz cay nimaj viraşto îta de. Yanî îta amê kiştê erebê merebê îta verên ya.